Ini baru namanya minum merdeka. Dewekan doang. Kenyang gua dewekan minum sendiri. Daripada minum di sono tongkrongan. Asal beli segelas. Orang nyampe segelas habisnya. Banyak yang pada ngengkok. Aduh. Lagi Snomet mah. Weh, patungan yuk di minuman. Orang bisa gua bekal anak. Kayak ledig lah. Bekal anak emang dia lu doang, Met, yang punya anak. Gua juga punya. Dengan begini gua minum diri. Merdeka dah. Baru segitu doang udah ngegelabak lo sama lo. Apa ntar gua pencet lo, potong, bakar sama gua. Set. Bu Udin BE ini. Di mana lokasinya ya? Ah, gua terawang dulu ah. Wah, di sana no. Gua samperin sama gua. Astaga, bujuk dah lu. Malah si Jopi yang datang. Udah kayak wadan lagi men, tamu orang diundang. Mana? Dia mau orang gablok duit lagi. Hah. Haram jadah ini mah urusannya minum. Ini mau minum urusannya mah. Minum, minum, minum. Set dah lu. Girang banget lagi kelihatannya. Tahu baik kalau gratisan sama dia. Ah, haram jadah lu. Ontong banyak lagu, Job. Tertumpah. Ih, buset dah lu. Bau atuh, kena radiasi. Nge, apa deh kan dong lu sini, Nge? Lagi enak, Be. Jangan. Ini apaan, Nge? Minuman keras, Job. Lu masih di bawah umur 17 tahun, belum cukup umur lu. Ora, ora. Gua udah punya cucu, Nge. Jangan ngomong segala 17 tahun. Ini apaan ini? Udin BE. Hah. Nge, bagi gua, Nge. Iya, Job, nggak tahu. Cuman gelasnya satu bae ya, orang ada gelas lagi. Gua mau itu bagi sama lu, kalau gua gulung nih. Tunggu. Iya tuh lebok sama lu. Jangan dihabisin atuh. Rugi atuh gua. Lah, lah diminum juga belum nih, Nge. Ya kira-kira atuh Job orang mah beli ora apa ora lu. Gratisan mulu. Ikhlas kali nih lu ngasih nih. Ya udah, lebok sama lu. Lah. Guru buku nih. Jangan Job atuh. Lu masih serba salah gua. Aduh, kenapa gua dilahirin dari darah Maria? Habis dah ini mah minuman sama dia. Wah. Tadinya gua sono ben mah di saungono satu lagi. Nge, ganti sekarang lu minum, kan lu yang beli, Nge. Iya tuh Job, orang mah kudu tahu diri orang mah. Jangan pengen anaknya baik. Mantap Nge itu minuman. Mata lu jangan begitu tuh, mata lu ngerayu. Ngapain lu liatin gua lo? Lewat-lewat aja lo. Mau ke pasar, Bang. Itu ngapa temen lu? Yaudah jalan-jalan aja lu, ngapain lu? Tinggal ngeliatin gua lu. Iya, Bang, iya. Lu Maaf, Bang. pasar-pasar aja. Iya, maaf, Bang, maaf, maaf. Ai, lu sih. Job, udah Job, bagianin Job. Dia mah pendatang iya, cepu iya dia mah. Oh, lu tau, Nge? Jenggot aja, Nge. Udah kayak kemoceng. Iya, brewok. Udah tuh, Job. Ini kita baru sebotol, jangan rusuh tuh. Ceneh amat sih lu. Gua tarik, Nge. Kita kan peminum, Job, bukan pemabuk. Bentar, lu rugi, Nge. Ora apa-apa. Bayaran gua. Ora apa-apa. Yakin lo? Iya, Job. Gua udah enak, Job. Jadi gua udah puyeng, Job. Muka lu yang mana sih? Lu kenapa jadi banyak amat, Job? Job, makanya tenang. Kita beli lagi. Cuman gua merebahan dulu ya, bentar. Muka lu ada banyak. Aduh. Aduh. Ah. Wah. Wah, rubuh juga lo, Nge. Mampus lu nggak lo. Buset, tebal banget duitnya. Buset, kayak kasur. Aduh, seger. Kemana si Jopi nih? Tuh, penting begitu. Udah enak becabut. Dasar lelaki girang. Tapi biarin lah. Jangan deh dia ngikut. Gue mau ke sana. Ke rumah janda pirang. Lah, kan tas gue ngejeblak lagi nih. Ih, lah dompet gue kemana? Aduh, taruh salah ini mah. Ini mah Jopi yang ambil. Aduh, Jop. Mana duit segitu-gitunya? Boleh ngejual Magicom punya mamang lagi. Sama jadi dah gue. Rumah janda pirang. Yo, duit gue diembat sama dia.